Fideo dosbarth i chweith ar gyfer mathemateg uwch yn haliol 1. Un, datrys trionglau. Ni mynd i ddefnyddio rheolau sain cos a ar gyfer arwynebedd unrhyw triongl mewn enghreifftiau yn y fideo yma. Dyma'r enghreifft gyntaf ni yn triongl x y z. Mae x yn hawl i 32 cm, ..XZ yn hawl 15 cm, ac ongl x y z yn 19 gradd. Dar gymfyddwch werthoedd posibl ar gyfer yr ongl x i'r gradd agosa. Felly gwerthoedd posibl, so, felly mae fwy na un yn bosib. Fe gyntaf gyd ydych chi'n ei gydynnu'r llun. Os gosodwn ni x y yn 32 yma, mae'r ongl y rhwng x y a z yn 19, felly gallwn ni'n lli gosod hwnna mewn. Wedyn mae'r ochr x i z yn 15. Na gallwn ni gael 15 o x i z yma, neu x yn 15 i z yma. Felly mae dau driongl posibl gyda ni, yr un wirth i gyd a yr un gyda'r linell goch yno. E, felly dyna'r ddoed driongl posibl sydd gyda ni ni yn mynd i ddefnyddio reol sain, felly un ongl sy'n gyda ni, ond mae doi ochr, felly ni'n mynd i ddefnyddio'r ochr a dod o hyd i'r ongl Z yn y triongl yma i ddechrau. Felly, ongl Z, sain yr ongl Z dros 32, ongl ni'n mynd dod i hyd o, ni'n ni dod i'r gynta ar y top, a'r ochrau a'r gwylod. Felly mae sain x z i ongl hwnna. Rannu 32, yr un peth a, sain yr 19, rannu dy'r 15 sy'n gyferben. Felly sain y Z, rannu dy'r 32, yn hafli sain 19, rannu dy'r 15. Dyna'n reol sain ni. Ail drefnu hwnna, a ni'n cael bod sain yr ongl Z yn 32, lliosi sain 19, dros 15. A mae hwnna'n rhoi ni y gwerth 0.694 ac yn y blaen. Paidwch tal gryni. Felly, os gosodwn ni hwnna yn y cyfrifiannau, ni'n cael bod x y z, yr ongl yna, a mynd fod yn minus 1 y digolen sydd gyda ni, yn llawn, digolen yn llawn, a ni'n cael nai llai 44. Wel, os ych chi'n cofio graff sain neu o ddefnyddio'r pedrannau, Mae sain yn positif yn y pedran cynta ar ailin. Pedran cynta 0,90, ailin 90 i 180. A mae'r graff yn edrych fel yna. Felly mae sain am ni fod ar gwerth yna yn y ddau man yma. Felly mae'r cyfrifiannell yn rhoi 44 yn ni, A'n ni'n mynd i gael y llall trwy tynnu 44 o 180. A ni'n cael 136. Felly chi'n gweld mae'r 44 ar gyfer Z yn y triongl lle mae'r linell coch dyn ni, a mae'r 136 ar gyfer yr ongl Z yn y triongl sy'n wyrdd i gyd. Felly mae'r ddoi triongl dyn ni a doi ongl. A ni angen darganfod yr ongl X i'r gyradd y ehm, felly ni'n mynd i dynnu y ddau, wel, un o'r ddau yna o ddiar mae'r ongle gyd yn y dylan i 180, mae 1 yn 19, mae'r llall yn 44 wedyn ni, a ni angen ffindo uh, trydydd un, sef x, ongles x, felly 180 minus 44 plus 19, a ni'n cael 117 ar gyfer yr un goch, a wedyn ar gyfer yr ongl le oedden ni 136 fel z, Felly 180 minus 136 plus yr 19 minus y ddau yna, a ni'n cael 25 ar gyfer yr ongl. Felly 117 ar gyfer y triongl mawr, neu 25 ar gyfer y triongl bach oedd dynnu. Felly y werth posibl dynnu ar gyfer yr ongl x. Ymlaen ar, ni'n gael hwn yr achos amwys ambigwys, ac o'n ni gynnu'n gwybod le oedd y sed na mynd i fynd. Yn ymlaen yr i ddefnyddio'r rheol sain gyda arwynebedd. Felly mae nhw'n rhoi i ni yr un ochrau gyda ni, yr un ongl, a ni wedi dod o hyd i bod yr ongl X yn naillau 117 neu 25. Ond mae nhw'n gweithio ni nawr bod arwynebedd y tri ongl yma, naillau'r un gwerth i gyd, neu'r ar un arlinell goch yn 217 centimetr sgwar i'r un ffigur ystyrlon, un ffigur, sef y 200. Felly, fformula ar gyfer arwynebedd yw hynner a by sain cy. Felly, hynner, dau ochr, llios i sain yr ongl rhwngddyn nhw. Nawr, nawn ni ddefnyddio yr ar a a'r byf fel y ddwy ochr gyferb. Ni ddim yn gwybod o'r ochr uh, y e, i z, felly ni ddim yn gallu defnyddio hwnna. Ni wedi ddefnyddio'r a fel y 32, wedyn ni ar by fel yr 15. A wedyn yr ongl neu llai 117 neu 25 uh, i fewn. Ni cael gweld pa un sy'n rhoi yr arwynebydd i'r un ffigur ystylon. Gallen ni fod wedi defnyddio'r x, y, z. Um, ond mae rhim o rwydd i gosod yr abyc mewn a penderfynu pa rai ni'n defnyddio. Felly dyna'r C. Felly os yw C yn 25, ni'n mynd i cael ca hynner lle i 32, lle i 15, lle i sain yr ongl rhwng ddyn nhw a'r, ar ongl nawr yw 25, felly rhi'n fach, uh, e, a ni'n cael 111, sydd si ddim yn agos i ddau gant un ffigur ystyrlon. Felly'r arwen ebedd ar gyfer y triongl bach yw cant ag un. Felly gosod y mewn, wel amlwg taw yr un arall, yr, yr er, yw'r ongl i fod, ond i checo'r ag ofn i ddyn ei camgymeriad. Felly'r arwen ebedd, os dyw cy yn cant 17, sef yr un fawr, yw hynner, lle os yw 32, lle os yw 15, y ddoi ochr sain yr ongl rhwng ddyn nhw 117 am hwnna roi ni 214 a hwnna wedi talgyr yn i'r un ffigur ystyrlo yn bydd 200 felly yn ongl ni yw 117 gradd. Mlaen i enghraifft yn defnyddio reol cosain. Felly mae gyda ni nawr triongl PQR, lle mae PQ yn 5 cm, QR yn 11 cm a cos Q, ongl QPR yn 2 pumed. A reo cos ni'n mynd i ddefnyddio, felly mae cos yn mynd i fod ffracsiwn yna yn mynd i fod yn ddefnyddio. Dargan fyddwch hyd PR. Felly llun yn gynta. PQR. Um, P i -E Q yn 5 cm, QR -E yn 11 cm. A'r ongl P Yma, maen nhw'n rhoi i ni, a maen nhw'n atu 66 gradd. A mae'r braslun yma yn weddol uh, cwmws yn edrych yn weithdeg eisg. Darganfodwch hyd PR. Felly, ar gyfer y rheol cos, ni angen tri ochr ac un ongl. Felly, gyda'r un ni angen dod o hyd iddo, ni'n ni gallu ddefnyddio'n rheol cos. Felly, ni'n mynd ddefnyddio cos minus 1, 2, ar gyfer yr ongl. Felly, mae'r rheol cos yn dweud hynny, bod a sgwâr yn hawl i bysgwâr plus cysgwâr minus 2 bycys, sef y dau ochr, na cos yr ongl rhwngddu nhw. Wel, un ongl sydd gyda ni, felly mae rhaid i ni labelu'r a fel yr un gyferbyn, ar ongl b ac y, steimot ar ongl a, bydd hwnna. Cofiwch gallech chi fod wedi galw nhw PQR, yr ongl yn P, yr ochr gyferbyn yn pethach, uh, lan i chi. Pa ffordd chi'n neud? Neu gweud, wel, doi ochr ar ongl sy'n y canol. Felly'r A yw'r 1 ar 10, felly 1 ar 10 di yn haflu B di plus 5 di sgwerio, minus 2, lle os yw'r ddau ochr, uh, o fewn yr 1 ar, ych, ar y dded yn ni, felly y B ar 5. Dau lliosi i lliosi 5. Lliosi cos yr ongl. Mae'n rhoi cos yr ongl ni yn 2 pumed. Ta mae'r 5 yn canslo, felly mae pedwar B yn ni yma. Felly mae B yn ni mewn 2 le, a ni'n lle gweld bod sgwad yn ni a b, Felly gwneud, dod i fe mewn trefn uh, i gael hafaliad quadratic, felly B sgwad. Minus pedwar b dod y 121 draw plus 25 a ni'n cael minus 96. Felly mae angen ffactorio hwn, e, un bus gwar, felly dim ond hwn sy'n angen ystyried. Ffactorau minus 96 sy'n tynnu i roi minus 4 by Ffactorau o minus 96. Felly mae'r un fwyaf yn ni fod minus i gael minus 4 by. Fi'n trwy'r ffactorau, 1 a 96, 2 a 48 ac yn y blaen. os bod ni'n cyrraedd, um, dau ffactor sy'n mynd i roi gwahaniaeth i ni yn minus 4 b. Felly mae b minus 12 yn ni, neu b plus 8 yn mynd i roi llosi allan i roi'r er, hyfalet er, yna. E, felly mae B yn naillau'n hafal i 12 neu'n hafel i minus 8. Ond mae B yn positif, felly ni'n mynd i gymeriad yr er 12. B yn i 12. A dwi'n gwneud uh, synwyr a dwi'n mynd i fod a PR, gan dy PR ni angen, a di wna'n edrych fel bod ei fod yn 12, felly mae 11, 12 a 5 o di yn edrych yn weddol sicr. Felly PR yn hafel 12 centimetr.